Benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntèssiri oi in diri, cenàbura dus de su mesi de Donniasantu. Tzia imbistia tres annus e otu mesis. Iat bociu a sa tzia imbistendidda cun sa vetura e pustis iat cuau su corpus po istresiai sa presoni. Ma po de badas. In su processu po su delitu de s'annu passau, s'òmini s'est acordau po una cundanna a tres annus e otu mesis. Su fatu, de su primu de su mesi de cabudanni duus milla e dexaseti, est acuntèssiu in Santadi. Renato Arcieri, cincantacatr'annus, fiat guidendi sa vetura cosa sua, dae sa Feraras ndi stupat chi iat bufau e ca fiat movendi a una velocidadi tropu pro cussu tretu de istrada. Aici, totu in d'unu, iat imbistiu sa tzia Teresa Senis, de setantatres annus, dd'at bocia e si fiat fuiu. Sa fèmina fiat furriende a domu, caminendi oru oru a s'arruga. Su corpus dd'iat agatau unu fillu de sa vìtima in unu putzu de ciomentu acarrexau dae naes e follas. Is inchistas aiant betiu a incurpai a Arcieri, chi est stètiu scobertu, passau in presoni, immoi est lòmpia sa cundanna. Po una farrancara de fumu, is carabinieris de sa Cumpangia de Carbònia, a s'acabu de is fainas insoru de inchisidura de su territòriu, a suta de is dispositzionis de su Cumandu Provinciali de Casteddu, custa dies passada, cun s'agiudu de is unidadis cinòfilas de sa Cumpangia de Casteddu, ant averau a ingìriu de is ecas de is iscolas superioris de Arruga Dalmàtzia. Peri su traballu ant aciapau unu piciocu de binticuatr'annus de Igrèsias chi teniat a pitzus duas biculeddus de hashish po una summa totale de catru gramus. Su piciocu dd'ant sinnialau a is autoridadis amministradoras che consumadori de stupefacentis. Cojas a gara, s'aprontadora mellus de is isposòrius de totu sa Sardigna, est custu su tìtulu chi at arriciu Francesca Pittau, trintases annus de Igrèsias. At bintu su primu prèmiu de sa sceradura regionali de s'Italian Wedding Award, chi s'est tentu a Chez Salinas Conti Vecchi de Casteddu. Francesca at bintu gràtzias a is trexentuencincanta votus popularis prus is votus avaloraus de sa giuria e de is espertus. Immoi podit sighiri sa tenta me in is garas italianas. Sa tucara imbenni at essi in Venètzia custu mesi de Idas. A pustis de s'Iscola Natzionale di Wedding Planner, cuncordara de sposòrius, iat abertu butega in Casteddu, ma a pustis de un'incidenti lègiu at dèpiu torrai in Igrèsias, aundi a pustis de una temporada pagu allirga at torrau a pigai coru e s'est afinara a cuncordai isposòrius in is logus alternativus. Est issa sa maistra chi at allichiriu Porto Flavia po sa primu coja. Inorabona intzandus. Sa videoguàrdia de su Comunu de Carbònia, veturas bruxaras in birdi de is ampuddas segaus in terra, iscritas me in is murus, aundi sa civiltadi fartat, sa tecnologia acostat s'agiudu e si narat Carbònia citadi sigura, sa faina posta a campu de s'amministratzioni comunali po amparai is monumentus e istruturas de sa citadi dae malidentus. Dae ariseu ant cumintzau a istupai is telecàmeras me in is murus de is logus prus curpius. Sa primu dd'ant assetiara me in foras de su municìpiu, cara a sa pratza Roma. Funt ainas chi nos permitint de ismanniai sa siguresa de sa citadi, narat sa sìndiga Paola Massidda. Ant a serbiri pro is malidentus ancu lassint de fai bardanas, biendi puru chi est acuntèssiu finas me in is dies passadas. Eventus a ingìriu, Crasi, sàburu tresi de Donniasanti, a is cuatru oras de merì in Bacu Abis ddoi at essi sa presentara de La damnatio at Metalla, istòrias de is presoneris de s'Imperu Austro-Ungàricu me in sa Sardigna de sa primu gherra mondiali de Giorgio Madeddu. S'eventu dd'at aprontau s'Associatzioni Culturali Bacu Abis e Surcis Igresienti cun s'amparu de su Comunu de Carbònia. S'atòbiu est parti de is afestamentus pro is otant'annus de Carbònia e centesisantacatru de Bacu Abis. Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta acabat aici. Si torraus gràtzias po su scioberu e s'abetaus pro is bessidas a imbènniri. Si boleis s'agatais sempri innoi. Ariosu.